Ia, vi ia le tua nei tu la ole fiafi, o le LAOAI nei o le tupu, ia e pe ona masani ai, ia fiafi tasi. Ai le ia mataina ala le tātou whasoa mana tātou matau. Ia se o tātou te talo mua i le atua. Ia mai le tua o lo mātou tamā. Ia, matuavi ia oe, ile nei lawa i tū lao le aso. Mātou te momoli mwhafo i atu o le taulanga o le loto whaftai i lau fio, ona o lau tau singa i lo mātou, o la lau puinga i o mātou tangata. Mai lava i le tae au i le tafa wata se o mātou au ria, mai nei tū la fiafi i lo mātou o tuha. A o loto maupea le ola, le malosi i o mātou tangata. E ala le lau tau singa ma lau puinga, ma lau leo leonga i lo mātou ola. Ona mātou whapea atu ai le nei tū la fiafi, ia vi ia o lau fio i mea uma. Whaftai ta mai lo mātou ola o lo whatu mau ina pea. Whaftai le mānawa le ola o lo e tulu i mai pea i o mātou tangata. E le ngata o le nei aso a o aso umalawa o lo mātou ola. Ta mā, o le a usauni o te tautala ma whasoa la upu nei fiafi. Ta mā, ia o tangata, o te le iloa se mea o te vai fo i lo mātou atua. Le ala lea ua mua ai o na o te talo ma wala watu i lau fio i le nei e fiafi. I lau feso soani. Anga pa ia fia mai oi. E te feta lai i le fiafi le e mori o lau upu. Lau sa wali ai o finangalo maloto. O utangata ai maise o lau e kale sia i le nei e fiafi i lo mātou atua. Ta mātau lava ina ia whao ngā mai lo leo. O lo ngutu wha ngai o i foi lo lau whaiwa lo mātou atua i le nei fiafi. Ia e whetalai pēa oe a nganga pa ia e mori o lau upu ma lau sa wali i nei fiafi. Ta maori siri o ia mea uma o lau wha unga i te wha uai. O au o lau o auna i nei fiafi. O le wha unga le nā tia e tangata mali mea whai ngā ruenga. Ai ali pēa o lau fio i mea uma. Ia talo foi le nganga fala belave te fetu i le suafa o mātou alii o Iesu Kiriso. Aua nei fala belave a o lau ngaina i le upo a lau fio i le nei fiafi. Mātou te whatonu alu ese aua le fala belave a o tautalangia lau upu mori o i le fiafi nei lo mātou tua. Ia mataina e lau fio, whai wina e lau fio, ama ea. Ia foi atu lava le vi inga o le wha manu ma le whane tanga i lau fio. Tu mau mai le whatawa e lunga. O a o lau au auna. I lau ngoi Jesu o talo wala au atu e nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia. Vi ia le tua nei tu la o le aso mo mo lava o na whatalo whatu i lau whasausaunga sa moa. Ia ili nei tu lao le aso, ia maloso fu manuia, malo le langi e mama, ia ili nei tu lao le aso. Ia patalo fatu foi le au whai ngā ruenga pa ia le tua, o lo whapena o na lele malu i tu e fio hao te aroa nei. Ia i tu tonu o le e kalesia, ma le e kalesia, whatalo fatu ma le ngā whaloalo ia te oe. Le tangata o le tua nei tu lao le aso ia le ngata fo i lea i o alo matama whanau a Samoa ia o lo ta se solo i tulu inga o nei lanorangi ona o le tala inga o le tala lei o le malo o le tua o feo e ma ua mai e le lao ai tupu nei fiafi ia i se ta whao le nei lanorangi ma nei ke lope ia o te whatalo whatu ma le ngang whaloalo ia te ori tangata o le tua ia malo fare tua ia i nei tu la le aso malo le on sai malo le fatoto i le ngaruenga le tua ia o te talo ia i le fa malo longa le tua ia te autou ia o le au fai ngaruenga pa ia le tua mauala tautou fa le tua ia wala le tau singa ma le whanga ina ma le leo ina ia o le lafu ma moe alo tātou alii o Iesu Kiriso, ia whatalo whatu foi, i le au kemsiano ma le au whatu atua nei fiafi, ma loso i fu manuia, ma lo tāpua i ma lo fo talo,
ia e le ngata leo o ma paanga le Global Kingdom TV channel ia o whapena o na mai moa mai pea ia malangolango ina fo ile nei ala leo man nei ala ata ia o lo whapena o na maua tuai ia ni tau mafa whaleanganga e whapena o na tapu e ai ia lo soifua whaleanganga ia ia so uma a o tato iei nei lalolangi e le tumau ia whataro whatuai la maleanganga whaaloalo i woma paanga le Global Kingdom TV channel ia o whapena o na mai mo mai i atunu mau ia me se foi tono nei atunu ia o lo tatou nofo ma au mauai ia le whangalo ina foi na i o matua whaleanganga Pastor Ferretti ma le wharitua ia tise ma nofo alo nei tu lao le aso ia si o matou a ingalotu i nei maangele le lo whatunoa ia whatalo whatu maleanganga whaaloalo ma lo tatalo ia foi pea lai le vi inga i le tua nei fiafi o na iei taritonunga ia leo wa tātou taunu whatasi mai nei tu lao le aso ia o lo maua lunga pea ia le alofa maleanga le leo le tua i lana leo leonga malana pui nga mamana i loto soifua ia maso mātou wala ia o se whatalofa lea o se whawheilo ai o se whatu lima ia i opa ia sa moe nei tu lao le aso a ia le manatu o le atatou wanga i lo le tātou mata upu o le wae si sila i fo i lunga o le screen o le wae i tātou tusi o lo tātou iai pe i le tusi leo le tupu ona o le wala ona mātou fifia pe mātou te whaasoa tu i le tupu ma le tusi leo le tupu ia ona o le wa ai fo i lea i le taimi nei wa tātou iai ma le message leo salalau nei leo halu solo i tulu inga uma o le lalangi ai masi ala au keu siano le message le e whatatau i le malo le atua o le unga o mea uma ma fufuanga le atua e whaai ui lona malo o le ala leo a matou filfilia ai no matou mata mai le tupu o Samuel ona o le perfeta lea na ia whauina le ulu i tupu o Israelu ina ua mana nao ia le nuu i se mea kau o se kupu e mana tuana o ese mai le nuu mai ai kupito ele i se tupu e pete ia ne ua sau le malanga le nuu e anga i atu le nuu fola ina ua whale tonu ia le whanau a Samuelu o via mai oelu whai mai ua manga nga o kele le whangau o le perfeka i mo le ola o le oa o le mafu anga tonu anga nga sui ei mafau fonga o le ngu manga nga o lo e whaise o rātou tupu tangata pe o atu nuu le anga ui mai ei o atu nuu o nuu iana ui mai sa ora elu tonu e whai o rātou tupu ngā amaka mai ai o ai kupito ngā wa ai ale ngu au ai kupito e ele mea ka o le kupu na te pu lea ia ai kupito a hatoa peila o Farao ngina ua ave ese mai la e lea tua ia lona nuu mai o ele ese kupu o le tupu sa ia sa tupu ia i o valo la toa tua e peika iange o mai le ngu leo te tofi tu Samuelu le o li e ngofo i lunga mea e ka o me sepa o ingala lena tupu ele fa le tonu le o Saul ko inga ia sau ngofo i rama le ngofo le o li e lunga i o la mela le sa fa lunga i o manga nga o kele le o li i mea i mea le nu o le mafu anga tonu wana na lai ona sui mafafau ko inga marengu manga o le faise kupu o ngā le vai aku le whanga o le whaife au sei kulo o se kala pakai kai ua fia whai mea ke le whanga ua ai ale perfecta ua fia whai o loa le whanga ua Samuel o le ala lea ngā o mai e loko inga i le perfecta whai e fia manga o le se kupu o i kongoa lena i ele manatu foi o nei au nanga man nei whasoa pe wa ai le message le o tato i le taimini o le message la le whatatau ile malo o le atua
o I la lena fili mai le foi platform ia le mata upu le mātou te ui mai ai ina ia e tali tonu o mea mai e kukupu I kongu I le ngu makupu o mea manga le kukupu ke mingi ka kuke Aisea leanga o le ata la foia o Israelu ma le nuku le reveal mai I le whenga inga fou ia Yesu malanga e kālesia le alawa mātou o mai lona I ua oma Samuel mua le ana iai ia le ulua I tupu o Saulo Samuel longa lua o le kupu longa lua Saulo I no I le tupu le ala e oso mai lona I ma le tangata le ingoa iai le tali I oi o Tavita o Solomona o le mangai o le mele au tau fai foi le tau whamanino atu pe a tatou wawa ai I le mea ka o le history o Israel le anga le kasi se kupu o Israel o I fo I tatou te loa ai e iei kupu le lei e iei kupu le lei a le te fai tau I le fiongo pa ia le atua o le I le upu whape o le tupu I Utah ma le tupu o Israel pa whenga kupu le mea ai se me wa pe ai o le family tala le tuspa ia o le tupu o Utah ma le tupu o Israel o lona winga e fallinga mai o le kasi le ngu wale walua kupu ai le mafuanga na lai ona tupu le mele le lau te fia tau tala la titi ai pe wa ai vo I le history o Israelu I le lato o ese mai ai kupito ma fa solo mai se yo nga manga o le ngu le mea ka o se kupu le alanga kangi e loa ia o mai le ko inga ma ngu ia fai atu ia Samuel makfia manga o se kupu e fa kur I perfecta e ika perfecta ia fesili lo perfecta I le atua fesili atua fa mai le atua fai le mea ngau fa mai le ngu ia fai lo sa ili lola le tupu mua ia nau e malama sa moa le au kelsiano I le fefingi I le tupu mua o Israelu na whaau ngā e le atua ia le wii o le whanaunga ia kupu e tupu mai ai pe whaatu lai mai ai le tupu mua o Israelu le tangata ingoa ia Saulo e tupunga mai I le wii Aya kopo olona ingoa o Beniamina. Alu le nofo inga le tupu. Ave ese le atua, sae ese le atua le malo, mai le tupu lea. Mai a Saulo le tupunga mai a Beniamina. Ai pasi e kulo ia kavika. O ta vita e tupunga mai le tribe o Utah. Le tribe leo o Utah, mai le fionga pa ia le atua, le sau le ngafa mai I, se ia tau mai lo tatua li, whaola o Yesu Keriso. A tatou wa aila iei, o le tupu mua, na tupunga mai I le wii, o le wii ai, o le wii ai a kopo, mai le fafinge e ngoa ia Rasela. O le tupu longa lua, na tupunga mai ia le saita, po ta vita. O le saita, o le tupunga mai ia Utah, po le saita. O le kama lea. A kilo la I fofuanga le tua, ese manamali, ese manamanga ia. Pe haka ko ngofo le mawhai kaua le fionga pa ia le tua. Pe o le ese mystery le kongu I. A kako malama le pa tatou to anga fai kau le fionga pa ia le tua I kusinge. Ese malemanga I o sefe au o lea fi mai I tonu I. Lea la ua umatu le tangatana le tupu mua na tupunga mai le wii po le tama Rasela po le wii ia kopo. Le tangata le ingo ia Beniamina le na tupunga mai le tupu mua o longa ingo o Saulo. Le tangata lea na le usisitai ma le whaalongo le upo le atua whai atua alu wha umakia amaleka.
e o I mangu mea uma ka ko inga malo makua makamaiki o mangu ma mea uma I wha umakia. Auangi ise mea koe kokoi ia liu lefu Amaleka. Aisea leanga e lea lofa ia Israelu o Amaleka e ainga lele ia ma Israelu. O fe tupunga mai tangata Amaleka e tupunga mai whangaua e sau. Ma whangaua e sau le tangata ingo ia Elifasa. Whanaua Elifasa le tangata ino ia e ingo ia Amaleka. Leo o mai o ngā kāsenge mai o ai kupiko. Ai kua kule awala makike e le mga oai. O le mele na matua I toa sa ai le tua ia Amaleka whaiaku loa I le kupu mua le sau loa e alu e wha umakia. O le ale mea le tangata le ngā laku whai. E tusa manitala ele fionga pa ia le tua. Ngā luaku sau mani kupu ingo ia a kako. Ngā laku wha sao mai povi ma me pepeki. Ngā leo sau I whai atu perfecta o ngā mea. E whamai alang kala o me le lei osi ele taulanga I le tua. E kei loa e mea ele lei a oi. Whamai oe maa ngaia. E osi ele taulanga I le tua. Ai leo ngi me le lei. E le lei mea ngā e le lei LAOAI. E le lei lau sila. O ngai kango le a mai fa pe oe o mele lei. A le o umana whai atu le atua e kelwe wha umakia e le mga oe le atua. E le o ngai povi e le o ngai mamoe le atua o mea tangata angasala. Alu e wha umakia. A le ua latu sau marikupo a kako. Koe sau ma povi ma mea ia. O I ngā kongua. Na mafu ai. O na whina ngalo le akua o le aso I kupu. Sui lo I where tupu, sui lo I ata vita, le tangata e tupunga mai le tribe o Utah, le kama lea. Nea la, wai vai whale kongo le mea lea. Le leanga o le mea saulo lenga whai. E a ia e whai a mea ia. Ma wha sao mai a kako malonga ainga. Ia na wuto I lor menga o iei. Wai ngā o ai o le temine whatawhea tu ele ngu. Lenga ka kinga inga ia e seta malonga kaseni o. Aisea, le tangata hoi lengo ia manu. O wheme kupunga mai, e kupunga mai a inga o akako. O longa winga, a inga whaasao mai ma se great grandfather. O le ula le a manu. E saulo I langa mistake lewa whai. Wai lewa o yo, le menga whakawhena ngu. Mafua mai sia, mafua mai langa mistake leo pai. Le walu fa sao le kupu le winga fa sao makako le ainga. Manko inga mangi lo makua mangking kal woma. Le ala fia tuli atu la vai. Ele porkalame. Le nganga ato le me wala inga mangaku ngei fa soa. O le LAOAI le tupu. Ma ke kurikulia pe ma to te tala no atu pe I le kusi le kupu. O lewa uma, ia le perfecta o Samuel, woki Samuel. Na lewa, paso solo mai ia tupu. Koe vai ia, ile mele o tupu I. Lewa ho ile tupu e ngoa ia Yeroboamo. O Yeroboamo, na tupunga mai le tangata lea, ile atali o le atali o Iosefa. O longa ingoa o Manase. Le ingoa le atali I matua o Iosefa. O le wii la le nga kupunga mai le tangata le ingoa ia Yeroboamo. Ai baba ai hoi le I whainga le atua. O le sia kali o Iosefa, o le kali o foi le o Isaako, o Beniaminga, le kupunga mai le kupu mua, le kupu longa lua o ka vika nga kupu mai a Utah, so o mai mo Solomonga longa kali ia o le Utah lava, ko so o mai e malonga kali ngoa ia Rehoboamo, o le o so o ia ngofa inga e kolu, atangata e kupunga mai a yuka. O ila nga sipiliki e loa e le tua ia Israelu I tu e lua. It was splitting malo into two halves. O mafua mai la
ona ua leo spiriki ele kua o loa ia tribe se fulu ilunga ilunga le whaingoa Northern Kingdom anga le lua tribe nga ku ilalo le mea ka o Southern Kingdom ilalo le mea le mea ka o Jerusalem ma ele mafuanga ke ua fisiri pe aisea nga mafuanga spiriki ele kua le ngu na kikilo foi la ikupu pe o kupu i o te tau mawhai e whaamatana tala atu ele mafuanga o lona mafuanga ona o spai e to sfuru lenga sente a foi e mose asi le ngu a makua ngu mai ngu le o nga yai nga sent mua la yai e mose ia spai e ko sfuru malelua e kofu le tribe isala elu male makai male tribe e sfuru lua maua lola i o to ina e sfuru malelua sent lola i mose o spai mo a ile ngu ole o inga lenga kup lena mafu ai le mele fo i mai lole sfulu male lu o mai se fulu le leito ina e kukusa la kokani ole to alua ko sfulu lua le o la ua ia ese ia le la kat fai mai le to se fulu le o ko inga ia po leaders i o tribes lenga sente mose o fai mai o kanga se ako wa ai ngaka pengi sau ai ngaka ko ke lo ava ai ngaka rai aka ko pe aka ko ngise o kala ia nga au mai ele ko sfulu le leaders o tribe sfulu le nga o mar ko lua le sfulu lu ai ko inga nga o ss wala ko kala le nga mai nga mafu ai o nga fefe ma fe ka ngisi ngo wa fefe ngo ka mai so le pe yang sa ai Ola se maululunga o ngaka. O le li poki lea, nga whaawaiwa ia loko le ngu. Ai ko lu aka ngaka nga ise laka. Ngā raka ngaka la e sau mai le chuaipo o Utah. Mara tangata e sau mai le chuaipo ai o pengi a minga. Ngā o ka lepo a mai o sua. O ka lepo mai le tribe a Utah. A o sua mai le tribe o pengi a minga. O la ua le nga ese la ka fai mai kako o iai e fai mo kako e fo inga mai e ofa lo kako ko le ngu mo kako ua vai e fa fenga nga compare sfulu ia ko inga mako inga ko lua ia le fa mai kako o iai kako o iai e fai mo kako e fo inga mai lo kako ko mo kako ia le ngu le fakanga le ho mo ko yalu la wai ko ngu ko sfulu le ko ke lo sa mo ma ke siano le pefingi ko kiki aka o ye ngu la wali e ko lu ko kiki ya pe anga le ai mose o i kongwa le alanga mafuai ona fetalai mai lo le o le tua ia o lua yo sua makalepo nga o lua e fai mo o lua le mea lea le mea lea ka o Jerusalema o le o ngā te tonu nga le mū lea o le lalorangi o le o ngā te tonu nga le mū lea i te tonu o Middle East le o filifilia e le kua e kua e longa i ngoa e whaavau o le ale mea le o kupu ke mingi e Jerusalema la e kau ai sea o la e kau o la e kau wale ainga e ainga umale wale ia o ve me tupunga mai e kupunga mai a Abramo. Tupunga mai a Abramo. Ia Isaako, Abramo, Jakopo. E tupunga mai a Abramo. E va ve Isamaeli. O inga fanga ua. Nga fanga ua sa mole ai. Tulou. Nga pa mai fa sunga kiki o Abramo. Le hali mele o kupu pe aka ko kilo ye ile kai mingi ne me la fai o la wa ka wala ka e ka wa fangua ka wa ngore mele ta o Jerusalem fa fei ko inga ka la i o e fia u sunga Abraham e lua e kolu ia akara lenga pe o se mai ngana vanga o Sara len kupunga mai ia Isaako le sa o le ngafa le
le mau i tangata Israelu ma. E wawhea Isamaeli. Le kupunga mai kupu ko sifululua le whaamanguia i le kua. Oke lo ko ngā kakalo le ko inga i le kua inga i whaamanguia i lo ngā kari. Ngā whaamanguia le kua i a Isamaeli. E kupunga mai a oe i a kupu e sifululua le lalangi. E pepelo le kua i langkala. E le pepelo. Ko wa ele manguia o Isamaeli. Manguia i manguia i sua au. Manguia i mea uma. Ele whaapiko le tua. O kangaka uma, ma fofoanga ma plana le tua. Le ka kue vai a koe. Le wa mai kako ia. Kako kalo. Inga ia malama kako o lako oso. O lako oso, makausonga. Ai mafua mai isia. Mafua mai ala i kaimi ia. Lea laua kula i mai reo puamo le kario. O kawika o le yuta, lo solomonga o le yuta, o reo puamo o le yuta. Ale kupunga mua. O ai, o saulo, ma kupunga mai a pengi a minga le uwi i a kopo. O yuta, o le akari ilonga whanga o le ko inga, mai le whawhingi e le ngoia lea, o lea e uso le leia mai, marasela. E makua i uso le leia, ko wawa ai i meanga ka penga e le tua. Ia wo mai nge kemi fa mai ka ko leanga ma le. Se an meanga ringa kupu ia me tonu o le whionga pa ia le tua, le kaukala i whianga inga kuai. Ele aska ko fe au le kua pule ale kua manga plans. O ila lenga spiliki ai lo e le tua. Ia le malo Israelu into two kingdoms. The northern kingdom and the southern kingdom. O le malo la le imaku, o le lako lau mua o Samaria. O le southern kingdom le ai ia sayuta ma pengi a minga o le lako lau mua o Yerusalema. Ngā le lua tribe ngā ese mai la kala yo ngā rakanga sau ma le tribe o yuka ma le kanga sau ma le tribe o pengi a minga wha mai kako wo ye whai mo kako o le ale mele wo ye le wa whai a ngā ora ua aisea langa koa loko ele fefe mai kako wo ye e fo ai mai o le tatou tua i a tatou o whea lan mele wo ye lea leo fai mo la ua. Aisea, langa lenga fai la kala ya mosa maringu yo. A fa fere si kosfulu. Pa mai ava ai ka kope ka kong se fe mero ave lunga. Ele ku fa kasia mara wali ia. Me lenga lenga spiliki ele tua nu. A fai kaule le fiong pa ia le tua fa mai o tupu Israel o longa winga. O kupu ia ko sfuru lenga o ilunga. O ele kanga kofi ele kua alu e kupu mua i. O le tangata e ngoa ia Yeroboamo. E kupunga mai i le akali i o Yosefa o longa i ngoa o Ēwharaima. E makua manase lai kiki Ēwharaima. Lenga waku e whaamanguia i ele ko inga nga ua makua. Ai raku whaapeaini mo ko inga ilunga. O whela o ele lima ka makau ar ko inga, lewa ilunga le ulu ai. Lewa ilunga le ulu ai Wharaima. Le lima anga vale ar ko inga, lewa ilunga le ulu ai o Manase. E leise kupu piko sili o ngā mio le anga i kongo le whiongo pa ia le tua, po le kupu le ngoe a mangase. Le akali i leo Iosefa. Ai ba ai ei, o whesui ai er ko inga o ngarima. Lau whai ato i Iosefa. O awole fai fa merko inga le ai lo ke lo. Just keep quiet. Lewa fa e kisi eli mo ko inga lunga. Ka kirikilo na le fio pa ia le to. Pau wa io tribe po Israelu. Nga kupunga mai ai mea ta o tupu. Ya Israelu masai uta nga o yuka mapengi a minga. Malakali i leo Yosefa, e ngoi ia Ēwharaima. O Ēwharaima, lea e tupunga mai eile ka ngaka le tupu lea.
e ngoa ia I ere po amo. A ka kilo la I whainga a lea tua. Manga kua o rasela o le whawhinge nga pele I le loko ai. Pele le loko o ko inga. Ai wawai ei. Wawai ana whanau ia. O Iosefa mpengi aminga. Leo wa au me ka ur kupu. Wa kau kupu ora ko ngafa. Ai wa fea lesi ko se furu kasi le I kasi ar ka ngau kau kupu. Nga oi. Ngara kama lea. Na o tangata le ngoi ai uka. Le kupunga mai ka vika se kauro ka ko li o Yesu Keriso. Lea la wa fa longo e fea fin nei. Leo o tamo fai o te tala noa mua atu I le vaenga lea. Ina ia tātou malama I ngā wenga siri ese a le tua. Lenga ngā mai kongo kusi ngei. Ngoe waile tina ngā pele I le loko ko inga. Ngā rue le whikau sanga. Ngā manga o ia la sela. E moa e ngā whai le mea walea ko inga iai. Ia la ngā sa o ko inga. E le whape ngā kua ngei ala kungu ngei. E le mua waku le ui le o mako mua waku makua. Ia ngā kalia I o sefa. Ai ia kopo. Ngā kalia ia kopo. Ne mea ngā whai e la panga ia. Ia au la panga e kasen la ua. Ai ki kilo rai I ke ngeki e ngā whai awa ia. Ia re kako uso koi inga o Iakopo. O ngā nises. O ngā nis le koe kenge I e ko rua. O lea ma la sela. O mang whawanea. Koe whai aku. Koe au ngā risi whiku kau sanga. Oka so le pei au le mea fua. Le au ngā. A le tangata o ngā lea. O ngā lewa ai aku ese ma le au le leo la sela. Le anga o le kenge kongu wale le manga o ai. E le manga o ia lea. A longa fala velawe. O le kau kala sao mai la panga ia whapea. Uso e whapea whainga. Na lau whai aku ai manga o ia la sela. Whaanga rua lo whikau sanga. Ai le loa e ia kopo e le whapea nganga ngu o I. E le whapea e laku loe ke manga o I lai kiki e wako e makai pusi a mai loa le ai. E le whapea ngā. E a mai mua kingi makua. Ia ngai koe au ngā hoi le e mai kingi lai kiki. A whai hoi koe manga o sesi o I lalo. E koe au ngā hoi le spikau sanga koe mai hoi le. Rongo winga a whapea ko sifuru whanga o ko inga rea. Ai ke manga o mai kingi e ko sifuru. O rongo winga. O le omi o tau sanga e ke au aunga I lo whiwhai ko rua I. E whiku se furu tau sanga. Ia o lea la. Leo o tamu whai whamatana atu. Ia tangata ia, makupu ia, ma mea ngā kupunga mai ei. I le a inga, mare whanga wale. Lea la, wa tau nuu I upu ia le tuanga whai, e whai mo o rua. Whea menga o ili kosipuru, a lewa awe ilunga. Leo spiriki. Pau ala I o tangata ngā whai mo la, ua le mea lea ka o Yerusalema. Po le Southern Kingdom. Ngā le troipo yuka, ma le troipo pengi a minga. Aisea, lango la ua ia ese la kari. Ese la kari I leaders I ngā o I o e siasi e spaini mu. Lengo mu. Lea la. Spiriki mu. Lea la I e tangata lea. Ai kilo le. I le mata upu le la o kam whai kau o ku le whiawhingi. E lua kupu le ei. O le tupu o Israelu. Po le tangata le ingo ia Yeroboamu. Ma le kupu o Israelu. O Iuta. Le tangata le ingo ia Rehoboamu. Ko kiki aku kusa ingo le awari ia. Le kaimilanga spirike e le kua. Ia le muu. Le ua orko o sivulu ilunga. Ai ngofol ko o rua ilana. Ko kiki aku kusa ingo o foi le tupu ia. O le tupu la lea. Le tangata le ingo ia Rehoboamu. E kupunga mai a yuka. Ka vika Solomo nga Rehoboamu. O sai uta. Alanga mua ai saulo. Mai sa pen ya mina. Ue vai whainga le kua.
le to alua ai o tribe lenga fai a mo se kako e fai mo kako le ua umanga kupu ia le sa pengi a minga le ua kupu le yuka a le ua o mai i le kolu kupu so o yuka spiliki lo e le atua le ngu e kusa malanga upu ia o lo le ko suru le awari ia le kupunga mai leaders fo ia ko suru nenga o mai marekala le nga le faka misi ngu o ila le ala au fai tau atu e kolu waenga ole chapter le u kango ho le fa ka oko le ho le inga ia kako malama ho le la wa kango fatatia va pea ina ia tau fa malama ile tato mata upu ile fefingi ole foi pu mo ile foi upu e fa male foi upu e lima ile foi upu e luosfulu male foi upu e luosfulu tasi se ia o le foi upu e tolu tasi e kolu langi vaenga lengo kango outline foi le inga ia fa ngo fia ila fa so foi le mala ukufa e ku le fiafin nei ina ia mau ai se so ani mo ele ke mai le fiafin ma e fa fonga mai le anga o kusi e le fi foi kaua sesi ai se alanga e messi se fi foi kaua le au fa ko ma tangata keru siango ia kusi ai na ua mato fai tau foi ma va ai pe o fa sofia lo ka fi fai kau oi le kele o le oa mo le tama o ingo mei kong i o le kusi mei ko yo ifea ile taimi o le kalesia ke o le taimi e fio mai le kamare ngo fola mai kuar ke ne to le kaimi le o le kaimi o kupo o le kaimi o kula fongo le nga mai le ngu se ia o ala na fa na o male tama le fola mai ke ne se kolum foi po sulim o le kula fongo maka ma meia mangofo inga kupu of perfecta o tangata uma le fa nga mai ele tua I malonga ngu o le ya fi mai tonu I me uma ia o fina ngalo le ku le la reveal mai luma te afa na mai la tama le ia le tama le o e ine nga tu pulanga nge o ka ko le ala ye langa e ka le sia le o ele ke mai ma fo ele tau tala tu le fi ni se o ka ko falong po le ha se fe au o ye ko kongu I le chapter le mo ka ko uma telefone ni me ana o mau mai ya o ia o lo ka kala mai me ya o ia ele fa pe o sa o te fa so atu mata o pule le fi ni ina ia mo oi le ai o ka ko uma o le ke le o le nga o ngi fo kusi ma le chapter le ni no o ka mo ia o ia fa ka ma ku o ia ko kong ke le o onga le I le mele le ngata ya o inga le kama o inga le kinga ia matangata uma lava o le ngu mai se pe a fai tulo pe a fai o se lira o se tanga ka ngai ke ka ia se mea ia o lu malu farikua ele nga o ngi kupu o kala le I o tale TUPU ai ma fai ona lu nga lu e uma martina e ke lu ka ia se mea e ma fai ona lu nga lu e fatasi martina I to tonu o le kalesia e ka inga se mea e pei tulo e pei o le fai fe au malo na faritua le ara u fa ka ku fa pe nga tulo le fa nga ru pa ia le tu ne pe fai o fa ku sa ku yo le ia le aka o le tupu le I malo fa le ku ma le me fa le kupu I ia lo I se e anga e le tu foi le e anga e foi tu ele anga e foi ni fe au foi le fa manatu mai ia ka ko pe fai o le tama pe fai o le tina e pe la foi upu e fa le la foi tau mua tu le kupu le o longa ngo o yere po amo o le tangata le e tupunga mai e le saulai I le fa ngau peniamina na manatua e sau mai le foi manatua o pengiaminga
ma Iosefa o le whangau o Peniamina ia ma Iosefa o le whangau i Akopo lea laua o mga kupu ia le kaka e wha na tupunga mai le wi ia wale wi Peniamina a lea laua tupu le tangata i lunga aku o le wi o le kaka le lunga ako Peniamina o Iosefa o Iosefa la lea le ilonga kali le kamakiki ngo ia 𝚑𝚑𝚘𝚎 mana tua 𝚑𝚑𝚘𝚎 ma mangase o makua la mangase le kiki kaka le ngo ia 𝚑𝚑𝚘𝚎 le nga ku ele lima makau le ko inga i o ia kupiko ele yoki ku ele lima makau ia kopo ele yoki ia kopo i o ia kupiko nga wa ku Iosefa va ku ia langa fanga le fanga o ia kupiko va ku fa manguia ele ko inga ele yoki ko le tangata tonu wala le ngo ia 𝚑𝚑𝚘𝚎 ile akali o Iosefa makua Iosefa ia 𝚑𝚑𝚘𝚎 ia Peniamina ia le ua mua fakula i mai le kupu mai ile kaka le ngo ia Peniamina le uso Iosefa a le whangau la Iosefa le whangau i o le mangase ma 𝚑𝚑𝚘𝚎 le la tupunga mai le tupu le ngo ia Jeroboamo ia pe we ka maua mai ke usiano ma le tino ke iso nge le mele ka fai le ka fa makala ina ia ka ko malama le ye mangai ba ka ko malama foi le fa ka oko inga le tua o nga fuanga malanga plan le ala spirit le ala la fai tau atua ele mta upo ale sfulfa foi mua angai foi po fa ia ona fa solo atua ilo le fa so le fifi nei vi ele tua malolo un sa nge fifi ona po ia na mai ai via le atali o Jeroboamo la le pe o ngau fai aku o le ulu ai kupu lea ai o le Northern Kingdom o le ulua i kupu lea o le Northern Kingdom inga ua divided lea kua ia Israelu into two kingdoms pe o maua mai o le kupu mua lea o Northern Kingdom inga ua vailua inga lea tua Israelu i malo lua North and South o le kangaka lenga kupu mua the whole nation of Israel. He is from the tribe of Benjamin. Le wari ia, le kupu le, e kupunga mai lea. E kupunga mai ni le uso Peniamina o Iosefa. Lenga makua Iosefa ia Peniamina. Whangau lea ko rua lea. Ne whawhinge lea sa makua i pele le loko le ko inga. Lea laua mua. O ngā kau le mea kau o kupu. Ia pele o ngā kokong wai uta i. Oi, o ka vika. Ranga umaronga kupu i a saulo kupu lo ka vika. A ki kilo la i. Rekai mi i anga tivaile la i le kua i Israel. Oso mai loa lea. Marikangaka le ngo i a Jeroboamo. E wha ngau mai la. I le atali o Iosefa. Le uso Peniamina. O le ngole akali o ka vika. Oi, o 𝚑𝚑𝚘𝚎. Le kupunga mai tangata le. Ia la whakau? Ia vi ia le tu nei via. Ia. Pa mai ona po ia na mai ia via le atali o Jeroboamo. O le ngole akali o Jeroboamo o via. Ona whai atu leo i Jeroboamo i lana ava. Ia, ele o ka ua mai le ngol finge i. Wale lei foi lea ua ka ua mai nge ke fu ngofo se simfai ngō aisang kamakengi. Kasi le me fa ke te tātou i ngō i konga le fionga pa ia le toa. Wawa ai fa le se ngō i kei loa e le lei. Langa ke le foi ngō le lei tonu i. Kai pe la finge le ele o mention mai longa ngō i tonu le fionga pa ia le toa. Ia anga usika. Usika i se finge. Langa le un fai aku ia i po amo e fai le mele, fai le finge. Finge usika. Ole ponga foi le lai fai le finge molonga i lo e se le mele fai.
leo fai e funga le ofu ese ma fa kanga ka ese o le mea ngā le kupu i ngā alu lo le o le mea ka upeteri le le perfeka le tu o longa ingo a via o le perfeka ngā le nga fekau i ma le li leo i e puamo i le konga vao fai aku lo i a via i kaka leo i e puamo wakulai ofu longa ofu fua kango sai lo ofu kakala lo ofu a sai i sai ngā ofu esfuru ma le lua kango lo kaka leo i e puamo sai longa ofu ngā umanga sai o le ofu fai aku lo le perfeka le tangata le ngo ia a via le wakuri e langa va i o le mea ka upeteri kango lo ave sai ngā ofu esfuru ai ku sai ngā ofu esfuru lua o la le aka o mea ngā o le aka ngā le mea pe o le mea le ufa makala aku ia ave mai e poamo sai ngā ofu esfuru o lona winga le ua alu matuai pe esfuru i fea i le Northern Kingdom ai fia tribe fia sai ngā ofu le koi lua o fele i o la ua le fai mo la ua lalo i mea le ta u Jerusalem ai sea le ngā le o la ua ngā le ngā fai le kali le i o le u e whaafonga le atua o whai kala io le ko olua o io sua maka le po whea tuai pe mai e o mai le tuai pa i uka ma le tuai pa pengi a minga le ala ni ala whakongunga ala le whai ia vi ia le tua nei whiawhi whai aku lola ia o ra whai atu leo i eru poama i lana wase i e tu lai mai ofu i le ofu ese si ina ne ila to lo oe o le ava i puamo inga i ngai ke oi lo e wali la oe o lo ko lua pe a ko refresh tu vo yupu le ofu ese ngai ke oi lo e tangata lai oe peteri oe o lo ko lua ma e alu i sailo fa uta o lo o iai a kia perfeka le lenga fekau i le vau faku kakala lo ofu sai lo ofu sai ngā ofu sifuru lua avele ma o sifuru lua e ku lua le ala ua happening in mele wai wana i le perfetto e le o le na fai mai e a teau o te fai matupu i le nei nu wai o longa e le ngarapaunga o upu al perfetta nu fai o le fai e fai o makupu le ua kaumu but what's happened here se kau ki lo pola mele kupu pola mele wa kupu i wa ava ile ukala fa mai ole mai ole kari o i poam fai kau lunga lu kana le lunga i le mita upule school fa mai mangai fa konga fa mai lole ia akile perfecta ole na fai mai ia ka o te fai matupu ile nei nu ia le si va enga le fa tonu ngarku ia e ave foi lo lima o a reto e fuanga fulu a reto e ke alu ma oi ia leo ka o lo oso fuanga fulu a reto e ke alu ma oi ia o le si mea e fai mai ma fa pa a reto ia ma fa pa aleko walua lo ka ku le fai ia mai si fa pa a reto walua kolu fai mai male fangu meli e kolu mele ngal marfingi male fangu meli o le me ka fangu meli o le fangu wole le me sumalie le ile o le me sumalie tulo te o le winga e kolu la me ia na anu marfingi o fe maria ia o se o nga mo ka ko ia tato o se si me mo tato ainga o se si me penga ia ka wanga o so pe o me le wanu marfini e mankua o nga le fiong pa ia le tu so ska ka ia lu ai tanga ta le tu por ka wa ai e ka wanga alu mo se me u longa ni a wa le tanga ta wa ai por tanga ta o le tu le la wa finge pa mai lola ia nate ma e alu watu ia te ia nate failo mai ia te oe pe u ina fa pe fele tama wa fa pe foi una fai ele va i rupoamu o ia tula ia tu foi ma alu i sailo o le fale o akia le o ai le ma fai ona i lo se mea akia awa sa to mata ma tu wina ona mata ina ua toia ina lava ia o le mea la le wa kupu o le walu waku ua
O le wa kau ngu le fale o a, le wa o I le fale o a kia. I le mea le ka o sailo. Nea la wa o ye le a va. I eru puam. Le wa ia whaia uma menga wha kongo kore ka mai whai. O longa whana me rami. E rua kua ua. Koe lele ua. O le iloa si ko inga se mea umakua. Koe lele ua. A makanga pongi salwa ai e le tō inga. Koe lele ua ngakau le iloa ia. Ia tangata ua makua. Pa whenka koe lo makua. Ngara ikikiri kai milenga whekau ima le ura le iloa. Ia le so I fua se o mari kai milenga. Le ua kupu. Le ua whai makupu. I eru puam. E kau ngu ele upu a kia lenga whapana whekau I ruko ngāpa. Le ua kupu le ua e kuro ua mai lo ngākari. Kuri lo le a vai o. E mangkua le kaimi lea. Le ua spiriki lo. Le kuri mai lunga I le Northern Kingdom. I lalo I le mele ta o peteli. Ia o kasi ngā vai ngā. Foi le o le ngu le sai le Northern Kingdom. Ia lau kuri mai lo I finge I sau le perfeka. Aronga whana bila. O leo sau makua se perfeka. O koi inga perfeka. Ia. O le foi upu lai lima pe o na o whai atu lengo. O le wanga mua ngā whai upu. Mua I wha. O le whaatonunga le kupu. I langa wa. Hoi le e alula I wa el perfeka le mele ta o pe te li lengo. Mafisiri ai hoi le mai o longa kari I pe. Ale le anga le mele ia te umara whai kau. O le wa whai le whawhinge e ofu ese. Lua. Auange I loa e tangatalai o I peteli. O oe o loko lua. Pea whai oa o Yeru Bramo. Pea koe rephrase te le whai upu le. Auange I loa e tangatalai o oe o rea wā Yeru Bramo. E anu la whinge whai le mea. Alawo ngai lo le lei a whakongunga umai anga whako. Ele se whakongunga le lei. O se mea hoi lele ua whai lilo. O le ale mele tātou te mau mai I. Pea kako mafau whau I. Ia le ua mai le akari. E mau e kako sa moa le mele. Mai lo le akari I tulou nge fiafi ia ua ese a kako e sa ili lo I tangata. Ua e alu lo e sa ili sifa malolonga I tangata. Sa ili se kali pe malololo wakari I le mai lea. Po le ale mai. O le ale mele ua whale kong. Ai le maa ngai a lao le mele. E sau le whawhinge maa ngonga whiki maa nga mea I. O le ua le iloa le perfeka ua makua. Ua makanga nga ela I le silsila le perfeka. O le maa ngai o le mele I a kiau. A fio mai lo male kua. Intervene lo male kua I. Ai sea, wa fa la sila mai. O longa ngu. O le kupo isala elu le ngu ia kofia. Ia male kupo yuka. A le mo sila mai. Le mo mai le kari. O le wara wa I le tua. Lo lako wa kua. A le la sa ili lo ka. A le la wala le sa ili. Se wala le ile ai. O awara pepelo. Pa mai ofu ese. Fa kanga ka ese. Auange iloa oe o ko lua o kupu. O kupu isara elu. Ele o se aka le le me. Toma na tua le kala ia Yosefatu ma apo. Pa mai nga ofu ese. Nga ofu ese le kupu le kaimi o kau. Ai ke loa o Samoa. Ele pongi sale si la le tua ia ke o. O mai ane tala ale kuspa ia. Pa mai ofu ese aku e kangorisi ka ngaka kusa ale kau mai ore kau mai kangorisi ngaka nga oso nga fanga la nga au. Ele e minga I se singkang oso nga fanga la nga au. Pe ka oso nga fanga lunga po hea lu e po ai ku ai. Pa mai ka oso nga fanga le au. Al waku ale au la luifu aka milo ale au so ia. Ia apo. So e kanga kale ngara wo fose la wa lafi lu mo kanga e ngalo ia la lafi ele lo kanga la si na mele ko lang al wa ku ale au le ku ala ku keke el faku pa pe nga ko la si na le to I kingale a fai ko e mai mo mai le fi ne o se tina o se ai ia o inga ka ko mai mo
a fai o se kala le tala lea i le mea le ua le mangai e le kako whaalongo le ua fai e poamo i longa wharekua po langa awa a fai o e whafofo mai ke visiano le tino ke viso ma le kalesia a Yesu le whiawhi nei le au pa ia ma le au pele fai po le asau whainga pe ai vai aku fai aku ka mai ke aloi ke aloi nga ui mese mea whaloloa alo nga mese mea whaloloa ai vai a fai la o se ke visiano o e tangata whatuatua ia oika ia ka ko lo le kari ko ka ma aua se wala va a fai nga ki fo e mele aso ngi mele le sai ka ko kalo kari ai le ia me fo mai e tatau male aso au e ke fi ai mo ngi ke ki nga oi le ki nga se mo se vale lo au ke fi ai mele le ngi nga oi le ki nga se pi supo se mea o te male te fa fonga mai ia o se o onga mo o ma o mai tato o mata ma awangi o ka ko fa pe nga ia tato wa o le kulia le ki nga e fai se mea e maua ia leo mo fa pui ma ka wale ai le tina ma ka wale ai le inga ka wale ai oi o le nga le fai u ia o le ki nga e ma se fa nga walo ma fa nga ro kupu e vai so le lau ka mo lo ki nga kulo lo ki nga mau le inkia le nga le mo fa ai sai la lo ya tu lo ya ra ka ko wanga i pe ka ko mtau i le tu ne fi le ala o umar fa pula e mo e fa pe una fa tu ko le o le fa to nunga le tama nga fa le tina fa e o le fa ma fai e sau fai unga le fefini pe fai o se tina pa ka ko uma a fai o utama ia o inga a ungi o fa so ki nga le fai se me pepelo fai se me ka wale ai a fai foi o tina le ke fa no longo o la me ka ke le fai ko ia tama te si wala mo ia nga ai ia nga o le risha mai muki ia ele se ka wale ele se ko ele si la mele tua o ka ken se lo ke sa mai vivi mai pese mai paki mai siva mai ko forsa ia lai ke halunga nga mai me lai ke fai fa ku nga le nga lo fare ku ma lo ko lua ia po se si vo lo fa na se tu ne ia o le foi upula foi le lima ile foi upo e sfulu walu o le ala o ele tali ele tua o le tali ele tua nga ave ia akia le anga ele loe akia se mea aisia ele nga ko makua akia ko e ka waso akia ele loe akia po ele finge ele la nga makua i ka ule le ele kua ia akia o rai sau le ava ai yeru po mo fa kanga ka ese mai au ka ulo ele kua ka e ala kula le fafinge wale va ngofo perfecta mercado mai le ku alele yo o kurkinga e fainga me pepelo pa penga uma ka ko o ka ko ku mangi me pepelo e fa ka ngi me pepelo mangi me se la wale va nga uia ele ku yo o ngi ngalo ya tato e fa penga le tua e uia ele tua yo i langa au e uia ele tua o le fai au malongo fai kua fa makala i le me pepelo le la ko fai foi vai wa mai le tari ai vai me yo fai ia ngora ka ko kaimi e va ai me le wala o le tali le tu o ka e ala kula ia le fafingi ele me ke le ai ele o ka ua mai le ngofi ia fai skala fai kai fa pe o finge ngo ia malo pe o ngo eu ke kango ko ele ngo ko i ina ia o inga ia ia o loe le fia filingi o alo fai se mese ma se mea kau fa se i o le tangata o le tua awange i ngalo ia ke au o lawanga lua ifo le ku o le langi i le tangata o le kua e kali mai a ke o le me pepelo o le ko ela ko fai o le me le o alo fai le o alo fa wale le tangata o le tua
Le la walu pe pelo le tangata o le tua. Sia o onga ngā mo kako. Whai kore kele o onga le kongu i. Ma mea o ngā le tonu i. Langa o kusi ia. Ele fi whai kau ai ka. Se afi fia tangata whai kau kusi e. Tupu no fo i ngā tupu. Leanga e lave. Ai kele o tangata. E fia whai kau ia. Whianga inga fou. O kusi e tua whianga inga tua ai. Se kewi si ano. Onga fia whai kau. Le ua ngā hoi nei fia. Ia mano mātou pi i pe le upu le o le tupu. Ia malo ia na whai tupu pe o le malo le atu. Po Israel. Le ala lea. Ma ke fia pe kau whai kau. O le ase me ua mai le atu e wha malosi a kua i mo kako uma. Ia mo oe mau. Kako uma. Te le lau mea ia. Le lau kango na e whai taua. Ia ona o le tatou taimi. O le whaipula e lima, le whaipua sifuru walu. O na whetalai mai leo i ova ia a kia wha autolo sau lea vai e upo amo si. Le ua kau e le tua ia a kia lae sau. Lae sau mai kai ngā. Ai leo kau o meri ngua po ai. Po Mary po E whesiri atu ia te oi se mea i lana tama. A ua mai o ia, ua mai. Ana mea ngā lea lei sau whesiri perfekonga ua mai. O lea, i le malea. E te whai atu ai a te ia. A pe o mai o ia o whatanga whawhine ese. Wai. Wale, wasila pia le tua. Le mele le sau whawhinge, e sau whakanga ka ese. Mo sau maha miu pe pelo. O le tangata le sau, le sau tangata o le tua. O le perfecta le tua, o le tangata le sau e, o le tangata le ngakea, le tu i le va o le tua matangata. Ia le perfecta. Sau whakanga ka ese. Wow. Ia, whamelo lea, ua whaalono atu kia le pau upo le pau o mai wai. Ina ua unu whale mai o ia le whai tuto, ona whai atu lea o ia. Ina mariu mai ia oe le whale tua o ia po amu, oe vaina iei. Oe vai iei le mele aua. Ia ke ua e laku whakanka ese, ke laku mau me pepelo, ai ke ilo whanonga kunga o kaukara, mera kau aso ia oe. Ia, mariu mai ali mano. Lalau kari e whai i tangata o le atua. Aisea, rangarau mo ia e le atua. Leo whanga ngana, me leo kau e le atua. Kia. O malo, ngai sau wha tangata ese. Ia, langa o whiwhingi e le ngana koe le ska malo. Ia po, skara kai po le ngor whiwhingi o ngalo. Ia, leo laku pa o aku. Ia, alau kei whai aku whamai kala ko inga o kau aso. Ia, sumaya oe wharekua ngalo, wharekua i po amo. O se ingoa reo ke whakai ka ia koe huleni. Pea whai o ngalo le ingoa wharekua i po amo. Ia po anga lei foi. Ia po anga lofa po aila. Lela, wa ke i la le whawhingi. Well, Sele, sorry. Whai atu le oe, ina mariu mai ia oe le whale tua i po amo. Se ale mea ua e whaatanga whawhine e se ai. O le ale mea, le ale mea ua e whapenga ai. Le ale mea ua e fisio i whapenga. O le ale mea ua e pepelo i whapenga. O le ale mea ua e sau i manga mi o whapenga. O inga whai a kua ia oe i ke sau whapenga mai a. Su ngai, wale mga ulo oe. Nga mua ka umai oe le a kua e kere i sau. Ia wa upunga. Whawhenga sau ke. E ke whanga whawhingi ese mai sau pepelo mai wapenga. Kua umange a kua ngā viri mai lea kua ka umai longi ngoa. Ka umai oe. O oe o lea wā e po amu. Oe a lewa maua i. Vai hoina i. Wow, praise the Lord. Se ane mea ua e whaatanga whawhine ese ai. Ua auina fo i au. I le whe au mamafa i ate oe. I nā e aluia. I nā whai atu i a ieru puamo anu koe whailo korua. O lo whapeo na whetala ima i o wale atua o Israelu. Ua o whae ina oe ai le nuu ma o whaia oe matai le nuu o Israelu. Anu e kau lo korua. Koe whamangaku i a ieru puamo. Le mea ngā o whaia i a ia. O le mea le akua ngā whaile li. Ngā ia whae a inga. Ngā ia ko fia. E whai makupu o Israelu. Aisea. Nā ngā se furu tribe le ngā o lunga. Ngā kau o Israel. Aisea, langa 10 tribes.
no le majority o tribes o Israel lenga o ilunga le langa kupu ai le kakale o le ulu i kupu le o Israel nga kupunga mai i le atali o Iosefa le tangata i ngoa i a Efraima le ala i le tupu le vai le manga ia o kusingi mo kako uma ia la tam fai le ona o le tato taimi wa mai ma o fa o resi me manga ia le i manga ia le me wa nga foi le me o fai tau o chole o fa pe wa le foi o pula le van fo mai ma o sai se ina le malo i le ainga o ta vita ma fo ina tuai ia te oi o oi ua elefa ape o lau au na o ta vita o le na tausi ia upolo inga ma muli mai ia te au malona loto atoa e fai na o mea e tusa i o uluma te lor me maga ia le i o fai kau i le fai pulea fa apea uia le upumongi ia le tautala tuai fa uia na o saulo nga sae e se le kua le malo mai ai ave le nga fai tau o ngei kala tupu ale uka ko il foi nga sae se foi le kua malo mai a kavika sae mai a saulo sae mai a kavika ale foi la ko sae se foi na le kua mai le ai le tua fea nga mea fai ale fa mai la fia ma pa ia le tua nga sae se le kua ne malo mai a saulo ale fa mai il foi po van o le kua le o upui nga o sae se inga foi le malo mai ai mai a kavika o longa winga o oi iere po amo malau mea le wa fai o ke sae se foi le malo mai ai ia vi ia le tua nei fef o le sa o nga mo ka ko o le kua e tonu anga mea au e ke wha maua lunga pe a whai o e pale i lunga se kulanga maua lunga ia e whai ale me fina ngalo i le atua langa le o le kalanga le atua le whai le li e winga i a kawika na ia whai a mea e fina ngalo i le kua Praise the Lord mai e whai na o mea e tusa i o uluma o lai mini i a kawika vai ua ele faapei o lau au na o ta vita o le na tausi au polo inga ma muli mai a tau malona loto atoa e faina o mea e tusa i o luma loko ako ka vika muli ai ma fai mea e tusa i luma ole atoa fa fe oile ki mai moa fa fe ha ule kaukara o le asa o onga mo ka kou mele mo ka kou ya ka kou fa pe o ka vika ya ka kou onga mo le kuai mane loko ako ma faile me tu sai luma o le kua praise the Lord ya la Mamai nga fo inga ku le e au ya te oile malo o ele fa pe o la o na ta vita mele ko fa makara mara fa po iwa au sili lava ona e a mi o leanga e na mo uma ya te oe awa o e alu ma e fa mo oe o tua ese matu pua u a mea e fa ono ai a tau o e la fo ina fo ia u i o tua o le me nga fa ina ka le ye po o le kana masangi pe o le nga fa matana mo o le kupu lea nga ia faia mo meo ka mai povi e lua sa kula le ska mai povi o itanu ai kula le ska mai povi i le mele ta o pete lua ka mai povi ai sa me wala o faia ka mai povi e lua inga ia ia Israelu ma tribe se fulu le nga sa mai e ifo e musu nge ke wo ka Jerusalem ko ia fanga o ka vika ai sea langa kasi ya le me o uma Israel pa o kai me ka po ai mo wish le ko nga Jerusalem ai sea langa Jerusalem le fa mai le fionga pa ia le tua nga ko kofi le ko e ku wailo so wat fa
pau ala leo le mea e o uma i ai ia tribe uma ia sepululua o Israelu le ka milo solo i kua Jerusalem e ola e fai e tausaminga i e kolu lenga whaasingo ia mose kua le ua olo i lunga vai a kunga le e loko leanga ke ua koe foi kangaka ke ua koe o kapo i Jerusalem ma wako ia e le koe mai a ia kangoloa ia fai ka mai povi e lua mai foi o le mea nga makua i sili o nga koa sa i le tua i mea ngaka le ua ia i po le ua e whalongo i whamaia mai le tua ua e kango kongi au kua ua e kula fai au ia e whaasangasanga o maka i au ka mai povi ia ma whaasingo i Israelu e ifo i ongi koe o sisi Jerusalema kau ke le lopo angi si kara mamau kele fiu sa vali o i Jerusalema e mangai ngara ko me ia koe ngare ia ko wifo ka mai povi nga ko koe foi mai ko fale ia vi ia le tua nei fer le koe kiki a uma ia wow o le mea le fai pas furu fau tau te fao atu wai le leanga i le aingo i Yerupuamu ma o fao matia i Yerupuama o e tula i atu se au pā o polonga atoa mai sa roto i Jerusalema o te ave ese e ua totoi o le aingo i Yerupuamu e pei o le tangata o na lau ota se maa e o pusole te lehan me leo sa unye le tua leo sa unye le tua fao mutia le aingo o Yerupuamu fao maronga ainga fao ele malai ma ke ole si pumanga ia le o le ko kau ile fai kau soli le lo fai kau aku mai le tua o te ave ese e ua te toe o le ainga o Yerupuamu o ia vesea o le kua fo mai lo le o le tua i kamai fasi i kau a le fai o le fai koe e sfuru le mangai ia papea e pei o le tangata o na lau ota se ia uma lava la mele le fakusa i le kua ia le mele langa fai pe o kaka foi le la kai o koka lau ota se ia uma wa va le mele kua le fai wa kai ngo kanga mare ai ngo o ye po pe o kai ngo le koka kaka kai o koka se ia uma e ave fie wo o ki uma tangata ia pe o kai ngo le koka se ia uma o le ka fa muki o le ainga o tangata le ia le tua fai keke ka ko i le kala ngi pe on ka fa no longo ngi fie mai o so sa e wai fa mai o so sa Yerupa e oti le ai e aina le uli o le oti le vau wai e oki e aina le uli ka oki oki ka winga kuro e ai e maile pe o lai ai al mormore o le po ai vau hongani o le si vai mai o le oti fo i le vau e aina le e manu fele lei a wa o feta lai mai ai o Yehova e oki le vau e ai o e manu fele lei e oki le ai o e kai fau se kuro vai wow o le maka ngā o le mere o le ainga lo winga ka ngia mai e le ai mase si e kangu lalo se pu o le ainga le o le mea e raku ai e le mangu ko ngā vau sa foi le ai ia e ai vo ia e ai mangu fele le pa hoki le ai po fea me hoki e ai e mangu o le mala it's a curse ma fe ka ko o na sa o nga mo ka ko le nga tupu i tonu ainga i me va pe o mala fe me ka ki ngai ai me yo mala me fa pe ka ko o ile tu ka ko o ile tu say break le curse le awongi ko o mangi mala i to tonu a inga me se le kalesia ke wis a fe fo le te mai mo mai le afia fi ne o e lo ye se me va pe o kupu ko mo lo ai it's time for you to go to God to break that curse o le kai mi o ka ko o ile kua inga ia break i le mala le i to tonu o a inga langa le kasi ko inga mala a ke vai isi a inga ko inga mala tu lo sa mo ele misi se kangaka mare oki kausanga po masinga oki desi masinga vai masinga rua oki desi vangi masinga se ko oki desi what's that it's a curse
We need to break that curse. Tele ko inga mala. A te vai isi ko inga inga e whasioti tangata. Whasioka ngaka re anko. Whasioka ngaka whangau o re anko. Whasioka ngaka whangau o kuwha whingi. O lea ngā mea. O lea ka o le mala. Hape ngā mea le ukupu i. O inga i kako. O lea le mea kako i breaking ar kese. Kako oi le toa. Ia vi ele toa nei whiwhi. Le la uma le kamwhai i kope ako. Whai mai lola ia. Oe, ina tula ia ina e alu i lo whale. Pe o waere ai ona oti leo le tama. Le alau whare whiki. O e alu. Ne kai mea ke o e ole. Ele auki, ele ola kama le. Awhe o le whikarai le kua i le ainga. E oki hoi la, le kari i la. Le alau whaku ano. Whaku whinge alu lo. Ia, vi e le tua. Ia. Kama lola ia. Oe na tula ia le alu i lo whare. Pe o waere ai ona oti leo le tama. E tau whaitangi tui i sarai le uma ono o ia. Ma la tau tanu ia te ia au wā. Ua nā o ia o le a inga o iere po amo e o i le tūnga mau. Kasi lea mystery. O le alme lea kau mai i. Pau wā lea o le tangata o le a inga o iere po amo. Po le tupu o iere po amo e o i le mea kau o le kunga mau. A whawhekanga ka uma le a inga. A le uma o whamakala kua i runga. Ea, e ai e mangu. E ai e mangu fe ai le vau. E ai e kai whau. E ai e mang whele lei. Pau a leo ka refa mai lea kua ea. E kangi ku i mawhakangisi. Pau a leo le tangata o le a inga o iere po amu. E kangu le lei lalo le pu. O ka ngaka uma. I e ruaku a le wafang. O ka malei loa kua ia. Na ruaku a i le mea. Malei loa kua ia. Le lopo whela e okie. Ai pau a leo le. It's a mystery. I ko kongo o le a inga o le tu. Le vo kau ko i. Vi ele tu nei vi. Ia. Tamai lola ia. Vi ele tu makango fie kele le vaenga leu kam foi volele e lau aku meia. Ona tu lai le o le avai promo walu o foi o ia 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚘. Ua papa ia tu o ia ele fai to o le fale ona oti ai lea o le tama. Mau. Mongi e le upo le atua. Ngā papa ia kua le po o le whare inga o le mele ka o 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚘. Ai umaro ma le ola kama. O i ka ko kei loai le mata utia ma le sili ese o le atua le tātou te au ona ia. E makau kia. E alofa fo le atua ia o le ki mai moa mai maa ure kaukala aku. E alofa le akua ia kako. Pe a tātou usi kai i le tua. Pe a kako i loa le tua. Auangi i pei kako o kakare. Ngā ko kofi e le kua. Le ua ifo i ia. Le ua ifo i povi. Le ua whai a kua povi. Ua whai a kua ua mea ma ifo i makai i uma ele ngu. 10 tribes. Ua whaasingo ele 10 tribes of Israel. To worship. I povi ia. E ke leo le ngasala raka. Le ala ue whaalongo ele vivi. E le pepelo lo po le kua. Alo. E oki i kama. Ngā papa ia kua ele pou kua whale. Ai oki i marakama i e ko. What a word. Vi i ele tua nei whiwhi. Ia. Pamai lo la ia. Waisa lo. Ia, le koe kiki a umar kako whamarosi koi nei whiwhi. Ia, whai wai whiwhia hoi. Ia, masa popo e vi ele tua nei whiwhi. Ia. Pamela le lo tupu. Ia, e o ele. Pamai e. Awa wana o ia o le ainga o iere po amo. E o ele tunga mau. Pau ale o kaka kangu pu. Au kaka uma i e kulou. E whai papa ki ua mangu lele ma e ai tūrou. Ia tino o tangata ia. A wā ua maua i te tonu ia te ia se mea lelei ia
Saulole awa e tai e ova o Israelu e pei o le ua luluina i le vai. Na te ria ina fo Israelu ai le nei nu le leina ia fo ina i o lātou tamā. Mata na te whaata apepe fo ia te i lātou i tala atu o le vai tawhi awa ua lātou whaono ono ai a Iova. Na tu la foi ia Israelu ma sala i upuamo o le ua sala o le na whatupu foi i le sala ia Israelu. Ona tu la i leo le avai e upuamo ua alu ua o foi o ia i ti resa. Ia lea la, le ua oki kama, ua lātou tanu ia te ia. Ua tau whaitangi tu i foi Israelu uma ia te ia. E tusa male afi onga ai e ova e le pepelo le akua. Ua ia whetalai mai ai na au maia e lana au na o ahatia le pero feta. Le ua uma kupu mua ne. Ia lela au tamu whai atu koe lele i le kupu longa lua lea. Langa leo whai koe lua kupu le i. I le whai upu la e lua sefulu tasi se ia o i le whai upu e tolu sefulu mare tasi. Lea lawa mention mai e loa le kupu le o i reo po amo. Leanga o kupu uma ia nga kupu le kaimi e kasi. Mua kupu reo po amo. Foko sau e lola i o ieru po amo mai o i aikupito. Nga u wha longo wa oki solomo. O mai lole ngu wha au. Nga o wha kasi arango fua ingai. O reo po amo e le tribe o Utah. I Southern Kingdom. Mai ieru po amo. Mo le 10 tribes. Hoi le i le Northern Kingdom. E tusa ma le upu ale atu. I le ua kaungu me umai ale aingo i ieru po amo. Ale ala wa mensi. Pia ka ukala kiki ala i le vaenga le. I one tato malo loa e lole. Mai ole ingoa ole tangata lea o reo po amo. Ole latari o Solomona ole saita. Ma le tua ingo Utah. Ia leo umangako malama lei. Ia le la tau mai le ingo o longa tina ole finge ingo ia na ama ole sa Amoni. E a inga hoi ma Israel. O tangata e tupunga mai le ia lota. Mana tua lota e lua ranga whanga o kinge kulou ngea whiwhinga koe whanga ngā uma kinge ngā ko inga. Lea lai tupunga mai tangata Amoni. Ia ma tangata hoi lea le tribe hoi lea sa wile teine o Ruta. Moapi ma Amoni. Ia a ki kilo rei ile ngawha e a inga lele ia ma Israelu nei te kata. Nea ngā kupunga mai ai. Ia loka. Lea kari o le uso o Aberamu. O le nefi o Aberamu. Ia loka. O loka. Lea ngā koe whanga ngau whanga u kenge ko lua ia ia. Lea lai tupunga mai kakai ngo ia Amoni. Ia ma Moapi. Mena nau whamatala atu whapea. A rei tonu le whiumpa ia le tu. O ila. Lela sa waia le finge le ngo ia na ama. O le ki ngala le o ai. O le kakale o reo po amo. Ia. Lela e whamatala mai le ngofo inga reo po amo. Ma le lima o tausanga o le tupu reo po amo. Ua alua e ai i Eusalema o se saka le tupu ai kupito. Ia lea rifo ma ave ma mea sai le malu. Ia e se vole maali o lea tupu o reo po amo. Ia, o lau me mai lola i lalo i, mai o toi o mea na whaia e repo amo, ma mea umana i whaia, ua le tusi ea i le tusi o tala i no whai ngā tupu o Utah. Sa utu tau lava i e repo amo, mai e repo amo i aso uma. Sa kaule wari ia, sa kaule wari ia o ngā mafua, hoi le kemile ngā spiliki e le tua i a Israelu i vaenga i e lua. Le langa uku kau ele wari i. Kau reo po amu, ma ieru po amu, i le kaimi o la ngofua inga. Ni le kaimi ngā ua lua kingdoms, North and South. Le la ua taoto reo po amu, ia woki reo po amu ia. Whātasi maona tama, ua tanu mia foi o ia whātasi maona tama i le ai o tawita. Ia reo po amu a ia, ka vika Solomonga reo po amu. Ia, o le ingo whaolon tinao na ama o le Saamoni na solo a i ane loa lo na tali o avi ama e whai matupu. Ia, leo ua umare po amo, so moronga kari o avi ama. O iere po amo, lea ngā oki lo ngā kari. Ia,
le whaangata mai I tātou polokalame nei whiawhi. E manatu ma le taitonunga, ia ua whamanui atu le atua I lo loto ma lo whingalo nei whiawhi. A ese mea ua le atoa pe misi I lau whaasoa nei whiawhi. Ore te talo, I anga le lei atu le anganga pa ia te oe. Whaailoa atu nisi mea lilo o le whionga pa ia le atua. A maise o le malo o le atua, ma le nuu o le atua, ma tupu le ana fua maa mata mai ei fuanga le atua. Se ia oo ina ua whanau mai le tupu o tupu. Ia tau ina ia whamanui atu le atua ia te oe nei whiawhi aru taimi nei. Ia o le a whangata mai I le tātou polokalame. Le a tātou whaiu se talo nei whiawhi. Ia vai le atua o le matou tamā. Mai anei le ngaluenga. Le ato toa lau ona. Tamā o te talo lafo I atu I lo nganga pa ia. Na te wha atoa. Na te wha malamalama I ai ma whina ngalo. Ma loto o tangata e maise lau e kāresia le au pa ia le au peli. Le au whātua tua uma nei whiawhi. Tamā se upu o tau tala I o le tusa ma lau whaafonga. Wha ma ngalo mai au o lau o ona. Ai ea mutuawi I o lau o fio I mea uma. Whamanuia nei ala leoma nei ala ata. Whamanuia pasta Mike ma nei o unanga. Ia whamanuia foi nei e kāresia ma nei malu. Ia maise o le sunga I le whawhia ngainga malona whaletua. Ia maise foi le au whai nganuenga pa ia le atua o ngā solo me nei e whiawhi. Ia e whapena o na so ina. Ia le nei polokalame I nei e whiawhi. Se iau e teime whamuta ina. Ia i o whamanuianga. Ia I lau whaunga iau o na. Ia o so mai nei e whiawhi. Ma tau whaia mea umani e tele me mau o lunga. Ai se vi inga o lau whio tamā. Whamangaro mai au o lau o auna nei e whiawhi. Ai ea. Tele ma mau o lunga se vi inga o lau whio. Ine nei e whiawhi. Nei maso umai o atu I whau. E whau. Ono Yesu. Amen. Ia, mai a te au nei le tinu Malofou Mafulu. Ia o te whātu sa moe nei tu lao re whiawhi. Te o whāsoifua. Sa moe.